Chek sa video la enn kou, dan mo landrwa sa. Nou trouve kantite toupe dimoun ena aster. Sa ki zot trouve la, li vreman inkrwayab. Ziska griy lor sime, dimoun pa pe kite aster. Sa dimoun la, nou gagn li lor kamera, nou gagn so nimero loto, e nou fini avoy video la CID. E pa bliye, se enn vol de government property. 6 hours later. Swit a sa video ki mo'nn poste boner la, kot enn dimoun inn kok enn griy lor sime, lapolis inn vini, inn met bann tep, inn bar li, e kouma zot pou trouve, li bien danzere, pou le moman inn bar li. Mo espere ki lapolis gagn sa dimoun la, parski, bon, get sa ki fonder ete, kikenn kapav blese, loto si pas ladan, loto kapav andomaze.